Den LGE huet en neie Schülercomité. Si stellen sech vir. Eise Schülercomité besteet elo säit Enn November. Mir sinn eng Trupp vun 12 Schüler, wouvunner der souwuel aus dem Cycle inférieur wéi och aus dem Cycle supérieur sinn. Mir hunn eng Presidentin an e Vizepresident, déi d'Aktioune vum Schülercomité koordinéieren. Mir hunn en Trésorier, deen d'Sue vum Schülercomité verwalt. Mir hunn e Sekretär, deen no all Versammlung Rapporte schreift. Dobäi kënnt, dass zwee Memberen aus dem Schülercomité am Conseil d'éducation sinn. De Conseil d'éducation ass aus Proffen, Elteren, Schüler an der Direktioun zesummegesat an entscheet iwwer wichteg Decisiounen, déi an der Schoul ze fälle sinn. Zwee weider Memberen aus eisem Schülercomité sinn an der CNEL vertrueden. D'CNEL, dat ass d'Conférence nationale des élèves du Luxembourg. Dat ass esou eng Aart nationale Schülercomité, wou Theme beschwat ginn, déi elo net eng Schoul speziell betreffen, mee allgemeng Themen, déi all Lycée betreffen. Also ee vun den Themen, iwwert déi mer elo am meeschte geschwat hunn an der Lescht, dat war d'Schoulreform. An an dësem Zesummenhang huet d'CNEL och eng Ëmfro gemaach, déi elo op MySchool ass a wou all Schüler ka seng Meenung doriwwer soen. An dono gëtt duerch d'Resultat vun dëser Ëmfro e groussen Avis geschriwwen, deen dono un d'Ministesch geet. A mir kruten och vun hir bestätegt, datt deen dono géif a Betruecht geholl ginn. Zu eisen interne Projeten gehéieren zum Beispill d'besser Organisatioun vun der Kantin, well de Schüler ebe vill Zäit verléiert, déi en zum Iessen kéint gebrauchen. En anere Projet ass och d'Rëmaféierung vun der Schivakanz, well se ass jo an de leschte Joren ofgeschaaft ginn an se war eigentlech ganz flott. Eng aner Saach ass och nach d'Valentins an Fuesentaktioun, wou eben d'Schüler an den nächste Wochen nach besser informéiert ginn. An eben och um Schluss vun dësem Trimester wëlle mer eben och en Ouschtermoart organiséieren. Ee vun eise ganz grousse Projeten dëst Schouljoer ass en erfollegt Schoulfest ze hunn. Déi lescht Jore war d'Schoulfest bekanntlecherweis net wierklech dat Gielt vum Mee an dat wëlle mer dëst Joer wierklech anescht maachen. Fir dat ze erreechen, wëlle mer esou vill wéi méiglech Proffen, Elteren a Schüler mat abauen, fir esou d'Schoulfest vill méi grouss opzezéien wéi an der Vergaangenheet an dem Schoulfest eng ganz aner Dimensioun ze ginn. Mir organiséieren am Schülercomité Meetinger, fir esou vill wéi méiglech Schüler a Proffe kënne mat an d'Organisatioun mat anzebezéien. Am drëtten Trimester wäerte mer Leit, déi den Dag selwer um Schoulfest einfach nëmme wëllen aushëllefen, d'Méiglechkeet ginn, mat eis Kontakt opzehuelen. Mir wäerte si da mat de Leit, déi Aktivitéite wëllen ëmsetzen oder mat Leit, déi Musek spillen, a Verbindung sëtzen a si wäerten da mat hinne kënnen zesummeschaffen. Eis Haaptzil dëst Joer ass natierlech, fir esou vill wéi méiglech Projeten ëmzesetzen an dobäi d'Wënsch vun all eise Schüler hei am Gebai ze respektéieren. Mär wëlle wierklech, dass all Schüler matschwätzt. Mär wëlle ganz enk mat all de Schüler souwéi de Proffen, den Elteren an der Direktioun kollaboréieren, eis Projeten zesummen organiséieren an zesummen ëmsetzen. Dodrop hu mär dëst Joer ganz vill Wäert geluet an och nächst Joer, vue que dass mär fir zwee Joer bestinn. Natierlech ass seriöt Schaffe fir de Comité ganz wichteg. Just esou kënne mer wierklech Projeten ëmsetzen. Mee natierlech däerf de Spaass net feelen. Also et ass net esou, datt mer just seriö schaffen. Natierlech hu mer och Spaass beim Schaffen an dat ass natierlech och eng vun deene Saachen, déi mécht, datt mer immens gutt zesummen eens ginn.